Oras madihita saluhutna masuk mai ta di ibadah sesi pada wahon atong tapasonang marohatta martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Tapuji ma Tuhatta sian buku Eden nomor sia ayat sada sahat turo ayat tolu.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia natumo palangi dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badakku doppak bangso naso daulat roha. Say palua maau sian bawa si ulaon si pauto-oto, dohot ajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagugukku, tongos mahatiuromu dohot atigoranmu akan amanugu au. Pataru au tudolok ni habadianmu, dohot tuingananmu, haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disegay aka ulaon ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite tondim na badiai, asa unang tarpede pami di bagasan dosa, alay asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanaon, pay masahat hami tu hanguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata nanienet sian Johannes 14 ayat 20 sada. Manangise na maniup akapatiki jala diradoti, ido na holong roha diau, alay di holong damangido na holong roha diau, au pe holong do rohakku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana, atong tapangido ma gogo na mahita tu adopani debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon hombar tupatikmi. Amin.
Tatotop ta topoti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasa adong, paruhum natigor na makumi jolma manusia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakation nami nasoture, roh di pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona hami alani dosa nami alai nator sosol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami, ale debata nami, pardenggan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suru matodi parbadia turohanami be, asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hatigoran dohot abadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sora sudah, na pinar bagam di akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sisaan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajatomu, au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosion alani hadiryoku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam, asangapon madi debata na digijang. Amin. Tabegema hatan ni debata turpuk dari mingguon, imana nienet sian Psalmen 120 onom, ayat sada satro di ayat onom margati soring mahita majahasa. Edde hananakok, dinamulak tinogihon ni Jehovah akan natarbuang sian sion, doson halak namarnipi dohita. Gudang ma tongon na binahen ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita.
Akka na marilu-ilu lao manabur, marolobolob do sugod lao manggotil. Ido sahatna, martua do akan natumangion hatani di bata jalano popsa. Amin. Tahati dakon maha porsiaut tai, songon nahi dari dakon ni dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debatan Jahoba na sasadai, iman nati nobuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antondi Parbadia, adorang suabubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mulak mangulo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamo ni dibata Jahoba anak ngai, kugo na sumandeng. Di sima ibana pa imamulak sugot dito anon, makuhumi halak na mangulu dot na mate. Au persia di Todi Barbadia, jaladong sada huria na badia. Huria atau panihala Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia tain na mandok. Mulak mangulu do sugot dagi ni halak na mate, do dia nguluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua di Minggu Judika, Luluhon Au Ali Jehovah, dengan topik Nunga Sesa Akadosami. Mohon permakluman kami baca warta dalam bahasa Indonesia. Warta jemaat untuk kita pada minggu ini, yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar hingga saat ini boleh berjalan dengan baik dengan jumlah 28 kakak. Dan pada minggu ini akan dilaksanakan pertanggiangan rumah tangga pada hari Sabtu 12 April 2025 di dalam rumah kediaman keluarga AEH Sigalingging, Inang Boru, Sitompul. Alamat terlampir jam 7 atau 19 Wita. Panitia pengembangan Pospel Tabanan, gereja kita tetap membuka rekening bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan atau pengumpulan dana untuk lahan pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening terlampir. Adapun dana yang telah terkumpul hingga saat ini berjumlah 179.411.000. Kiranya Tuhan memberkati. Yang selanjutnya, persiapan Pospel Singaraja hingga pada saat ini berjalan dengan baik. Apabila ada jemaat yang membutuhkan informasi atau ingin beribadah di Pospel Singaraja dapat menghubungi Amang Sintua M. Simatupang, nomor telepon terlampir. Jadwal ibadah atau pelayanan di gereja kita pada minggu ini dapat kita lihat di dalam warta jemaat kita masing-masing. Yang selanjutnya, jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu tanggal 6 April 2025, telah pindah dari gereja kita, yakni yang pertama, keluarga RW Manurung, Inang CM Boru Panjaitan, alamat Jalan Palapa 3A, nomor 3X, Denpasar, jemaat dari sektor 8. Mereka pindah menjadi anggota jemaat GPIB Eklesia Bandar Udara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Kuta, Bali. Yang kedua, keluarga Amang Dr. Alek Toman Fernando Turnip, Inang MN Boru Silaban, bersama satu orang anak beralamat Jalan Perum Nuansaraya nomor 2 Denpasar, jemaat dari sektor 7. Mereka pindah menjadi anggota jemaat HKBP Depok 1, distrik 28 Deboskap. Kiranya jemaat tersebut boleh bertumbuh di gereja mereka masing-masing. Yang selanjutnya, baptis kudus khusus. Pada hari ini, Minggu tanggal 6 April 2025, gereja kita melaksanakan baptis khusus kepada satu orang anak dari keluarga Amang TBH Simanjuntak, Inang JTA Borugultom, di ibadah pukul 10 saat ini. Jemaat dari sektor 6, kiranya Tuhan memberkati anak yang akan dibaptis. Yang selanjutnya, baptis kudus reguler. Sesuai dengan program gereja tahun 2025, pada hari Minggu tanggal 27 April 2025, yang akan datang gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus reguler bagi jemaat yang akan mengikuti baptisan ini, agar mendaftarkannya melalui majelis sektor masing-masing atau langsung ke sekretariat gereja kita. Yang selanjutnya, kegiatan malam Passion, Jumat Agung, dan Paskah. Yang pertama, gereja kita akan melaksanakan ibadah malam Pasion mulai hari Selasa tanggal 15 April sampai dengan hari Kamis tanggal 17 April 2025, masuk pukul 19.30 Wita. Dihimbau kepada semua jemaat dan paduan suara dari kategorial untuk dapat mengisi acara di malam Pasion tersebut. Selanjutnya, kebaktian peringatan kematian Tuhan Yesus atau Jumat Agung akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 18 April 2025 di ibadah pagi, siang, dan sore
Pospel Tabanan dilanjutkan dengan perjamuan kudus di setiap ibadah. Untuk ibadah sekolah minggu pada Jumat Agung diadakan 2 kali, yakni pukul 7.30 dan pukul 10 WITA. Yang selanjutnya perayaan Paskah Subuh atau Buha-Buha Ijuk pada hari Minggu pagi pukul 4.30 WITA. Diharapkan kehadiran bagi seluruh jemaat, sekolah minggu, remaja Naposo Bulung, seluruh kategori serta orang tua. Peringatan Paskah pertama Minggu tanggal 20 April 2025, ibadah pagi masuk pukul 7.30 WITA, ibadah siang pukul 10 dan ibadah sore pukul 17 WITA. Yang selanjutnya peringatan Paskah yang kedua hari Senin tanggal 21 April 2025 masuk pukul 19.30 WITA. Demikian diwartakan. Selanjutnya pendalaman Alkitab kaum Bapa. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk kaum Bapa pada hari Rabu tanggal 9 April 2025 bertempat di Gereja HKBP Denpasar masuk pukul 19.30 WITA dengan tema mengakui kekuasaan Allah. Kiranya dapat dihadiri oleh kaum Bapa dan yang menjadi tuan rumah pada PA tersebut adalah dari sektor 10, 11 dan sektor 1. Pertanggungan rumah tangga pada minggu ini diadakan pada 3 sektor. Yang pertama sektor 4 hari Jumat dalam kediaman keluarga Amang N. Hasibuan, Inang P. Boru Nainggolan, bertempat di konsistori gereja, masuk pukul 19.30. Yang kedua, sektor 10, hari Jumat, di dalam kediaman rumah Amang Sintua M. Simamora, Inang YM Boru Pakpahan, masuk pukul 19.30. Dan yang ketiga, di sektor 11, hari Jumat, dalam kediaman keluarga Amang H. Sibarani, Inang OH Boru Sitorus, masuk pukul 19.30. Diharapkan untuk jemaat pada sektor masing-masing untuk boleh menghadirinya. Yang selanjutnya kunjungan NHKBP Ex Saudi Dalung pada hari ini Minggu tanggal 6 April 2025 NHKBP Ex Saudi Dalung melaksanakan kunjungan ke HKBP Denpasar berjumlah 20 orang yang dipimpin oleh Amang Pendeta Gom-Gom Tua Pasaribu STH. Mereka akan mempersembahkan lagu pujian di ibadah pukul 17 nanti, dan yang akan menyampaikan khotbah di ibadah tersebut ialah Amang Pendeta Gom-Gom Tua Pasaribu STH. Yang selanjutnya, senam bersama seksi perempuan HKBP Denpasar. Sesuai dengan program gereja 2025, seksi perempuan gereja HKBP Denpasar mengajak seksi perempuan gereja kita untuk mengikuti senam bersama yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 12 April 2025 pukul 15 WITA, bertempat di basement gereja HKBP Denpasar. Diharapkan kehadiran dari semua seksi perempuan dari sektor 1 sampai dengan sektor 11 dari gereja kita untuk mengikuti acara tersebut. Yang selanjutnya dukungan dana untuk diakoni sosial. Pada hari ini, Minggu tanggal 6 April 2025, gereja kita mengumpulkan dana melalui amplop diakoni untuk mendukung program diakoni yang dilaksanakan di minggu pertama setiap bulannya dan diserahkan setelah ibadah. Mari kita mendukung, memberikan yang terbaik untuk mendukung pelayanan di diakoni tersebut. Kiranya Tuhan memberkati. Seminar kesehatan. Sesuai dengan program dari gereja kita, Dewan Diakoni melalui seksi kesehatan akan melaksanakan seminar di gereja kita pada hari Minggu, tanggal 13 April 2025, yang akan dimulai pada pukul 12 hingga pukul 13 WITA setelah ibadah pukul 10 dengan tema pola asuh orang tua terhadap anak yang kecanduan gadget. Dengan narasumber Ibu I.A. Saraswati Indra Harsani, SPSI, MPSI, atau psikolog, dan moderator Bapak Dr. Sahat Haryanja, M. Biomed, SPKJ, psikiater. Bagi jemaat yang ingin mengikuti acara tersebut dapat menghubungi bagian seksi kesehatan, itu Amang Sintua FO Sinaga, nomor telepon terlampir
Demikian diwartakan bagi kita semua. Dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, yaitu Inang Nyonya Hasibuan Boru Siahaan atau Opung Joshua, Amang R. Silalahi, Inang Nyonya PH Tambunan Cai Boru Siombing, Martua Parhusip, Inang T. Boru Sinaga atau Opung Anugrah Boru Sinaga, dan bagi jemaat yang tidak dapat kita sebutkan satu persatu, kiranya mereka memperoleh kesembuhan yang dari Tuhan. Untuk warta keuangan gereja kita boleh baca dalam warta yang telah dibagikan melalui warta elektronik oleh Sintua sektor kita masing-masing. Kami mohon maaf apabila ada kekeliruan dalam penulisan nama maupun jumlah, kiranya dapat bersama-sama mengkoreksinya dan dapat melaporkannya kepada Sintua sektor atau ke sekretariat gereja kita. Yang terakhir, ulang tahun, Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 6 April 2025 hingga tanggal 12 April 2025. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Amsal 3 ayat 16. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Di tanganna siamundo gajang ni umur, jala dia birang nado hamuraon dohot hamuliaon. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang sorgawi. Demikianlah warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Kiranya kita mendoakan agar seluruh program gereja kita dapat berjalan dengan baik dan Tuhan memberkati setiap aktivitas jemaatnya sepanjang satu minggu ke depan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Horas.
Damenya jebatan na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Hurian itu hata ni debatan nagabi ujahan di mingguta sadarion ima minggu judika. Ima na tersurat di Evangelium ni si Lukas biddu pitu ipukamay siyan aya 40 sada saharo tuaya 50 songonomma dido. Dua do persinggiran ni sadahala si pa anak kon hepeng. Utang nina sada 500 rupiah. 50 do dina sada nari. Ala so adong garar nasida di basa-basahon maitu nasida duasa asa ise nasida tagamon na humolong roha di ibana dialusi sisimom ma parsibasa-basaan na gumodang ido anggo di rohakku jadi dialusi ma ibana tikos do panibang mi dungi jido pakoma perempuani laos nin nama maddo si Simon. Atehe di dahodo perempuanon rodo au tu jabumon dang dilioko ae pamuri ni patu. Alayang go ibana dilului ilu-ilu ni matana do dibahen manonui patu. Jala diapusi dohot obukna. Dang di ummahoaw alayang go ibana ola ni dung bongot tuson dang di pasohot mangumma patu. Dang di miahiho uluku alayang go ibana di miahi do patu doho mia na husus. Di baheni hudok matuho nung ngase sa dosana na gudangi ubahen gudang ho hubahen gudang holong ni roha alay anggo otik do di sesa, otik maholong ni rohana. Laos di dokma tu parupuani, nung nga sesa akka dosami. Gabi di do akka donganna sa panganam manasida, ise doon. Ay doho do akka dosa di sesa. Laos di dokma muse tu parupuani. Haporsyon mido paluhaw ko, mardame maho muli. Ido ianggo sahat na horas ma dihita salutna. Ternyata dung ibongkar ka barang-barang los tinggal do raji si pea-pea di tapteng kacamata ki. Nagabi persoalan kacamata hitam dang lupa umabuan. Los kacabaca do nagabi tinggal. Hurian itu hata na niolonga di bagasa Kristus Jesus molo adong to lumanok muna. Sada na kurus, sada na langsing, sada na mokmo. Moloro hula-hula muna, moloro tulang muna. Na dia do siatom muna asa adong alangan ni tulang muna eh. Ha? Na mokmok. Ido ay molo halak bata ikod do sangap hula-hula na. Namok mo nakikan, moloro pat dita, adong tulong nakin. Nang sobekel, saha don nono tu situ ada. Na dia do, siato muna, asa adong alangon ni paditai. Namok mo do, nalangsing do manang nakurus. Nakurus. Adok kubege maddo nakurus. Asa sehat paditai nang pagudakku ina. Naik ano kolesterol na. Mauliate mapartamue do halak bata. 50%. Dang dohono sude. Alesi adong do halak batak. Neng mula na matodong na baru jido. Ido kan? Oke ma permisi mahami dah. Mula mahami. Ay. Mga mahita. Yang mga lopan na mo nina. Todong na nga hitir-hitir. Ala ni malena, nga gimetari ba na? Yang mga lopa do penin na. Ima basa-basi yang
basa-basi yang tidak seperlunya sa sitong na. Ay dotong hatani debata di tikyon, denggado macelas dorohani sisimo parisei mangotang mengundang Yesus setelah ay turpukon dungsay marjamita Yesus di hari Sabbati somal na do iyotang maparjamitai romanga tujabuna. Di parade do sude na denggado diundang untuk makan. Alay persoalan si Simon Pariseon hanya fokus pada hal-hal yang seremonial belaka. Dan salah niyan. Tetapi terkadang hidup kita lupa sama fokus utama. Kita terjebak dalam seremonial belaka. Denggad do yudang imana do. Masuk tu jabuna si pangano pengen paraje. Dia mempersiapkan yang terbaik. Alai dia terjebak dalam seremonial. Dakku boto hita pe halak bata juk do terjebak dalam hal yang seremonial belaka. Tabereng hola nadong pamasu-masuan ni halak bata pernikahan gajang ni papa bunga olo sa kilometer. Semua papan bunga itu akan mengucapkan selamat berbahagia. Ale berek kamu pengantin. 10% halak bata hola masuk tu gereja makuling musik. Aduh. Deng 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 murhing do pengantin. Habis songoni magajang ni papa bunga sia nujung tujung madok turut berbahagia alani hal-hal yang seremonial belaka lupa pengantin untuk mempersiapkan apa yang lagi lebih penting. Ini hari berbahagia kami dipersatukan oleh Tuhan dalam momen yang luar biasa. Harusnya begitu masuk ke rumah Tuhan wajahnya ceria. Oh biar kamu pengantin. Lagi halak bata. Kalau masuk ke gereja. Alanya jam 2 nung ngamar. Omakku. Heado ala adong pesta 2 hari berturut. Sayang sanggulon. Ido. Dan hataku. Sayang sanggulon. Dicagak. Namudomon. Amangiri na terjebak dalam hal yang denggadui dan masalah. Maksud saya makeup bagus, hal-hal yang seremonial pun bagus dong. Tetapi jangan terjebak di situ saja. Sotung do hubungan tasalilingon tu Yesus seremonial. Romar minggu, ropar tanyangan hanya sebatas hal-hal yang seremonial belaka. Hurian itu hatan nyolongan di bagasa Kristus Yesus. Manuk na dia do tahin akin. Sotung lupa kamu. Aliw nang tumanuk dah. Hurian itu hata molo sugut pagi jam 5. Jam 5 pagi. Roma pedita dohok parar tahun 7 bumuna. Jam 5 pagi dah. Manaruhom mangalian hepeng sa milyar. Contoh doda. So tung ibu kamu pitunya jabu muna sa borginon. Ay roh na mapadita do para tao mabuas sa milyar na hamu. Contoh doon. Roma hami. Manuktuki jam 5 pagi. Ngay buwan nawang para tao noon. Sa atas hepeng sa milyar ka. Las do roh hamu na. Belasiat do amangda. Hola rope martangi yang paditay doho situ nga macelas rohani ba. Lama muse manaruhon hepeng sa milyar. Beh, ulo do puasa uto luar yalan ni ina. Lasia do rohaku dah. Marulu-pulu do to diku. Roma padita jam 5 tong. Opung isakot, contoh do guar hotong. Mula dong kesamaan. O nunang gabi dia hada sa tabi ati buadong adong dosi sakok pahupuna. Alana lam tupudion kan mabegoar pe karena dalam setiap nama ada doa dan harapan. Dinggar dibayan. Manang tagat tima guari.
Molo sarupa pe udang gabi dia dah, serta biar manginang dah. Opung isakot, olah ningon. Bah, apalah ya mang? Rohamu jam 5 pagi, omma bah. Ibu parartaon hepeng samilyar. Bah, marulupuluk maras ni roha. Hape dukko ni, lau hami tuho berbalok muna tetangga. Tong ruasnya ke BP. Ijabu donasi dah. Ijabu amang. Ini opung si sakotom. Kebetulan mar tetangga tu opungi si Beckham. Aduh, molo sarupa pe. Ini hanya kebetulan ya. Unang aduk ketersinggungan atik buala sarupa goar. Aun na manang hugati manakin opung si Abraham. Padua opung si Ishak. Guarnya anakku mahubahen. Ji. Nakinga songoni las ni rohani opung si sakotokan. Majalo sa milyar. Habe maminggo libana. Allah berbalok na kan. Sena. Ono pung Beckham ba. Rohuriata mangalia 3 milyar. Moru dolas ni rohani opung si sakoti. Moru do. Pasti. Asing. 2 milyar. Habe lihat do. So itagami mana dong hepengom. Habe ijalo nakijibaga salas di roha dia bersyukur. Tetapi ketika tetangganya dapat 3 milyar. Asing. So ringgasi mar minggu ina. Udah ada apa? Hal-hal yang lain. Ay molorope ipartangyang sektor. Ala na ijabuna do ina. Di maksud mudang rohi mana pertanyaan dan ijabuna. Ay molorope pertanyaan sektor di mana to. Ala ni ijabuna do ina po. So hiyay. Maksudnya mana tong mulut tuaw sa milyar dang layak tetangganya ho berbaloknya majalo 3 milyar. Bualas doroha muna molo contoh na dapat muna na kisah milyar tetangga 3. Ay do asinnya rohai free do. Alay pagodak kusi patah hitam mamuteni ngolu ni halakan. Ido mardosa sianau ubur judoau ninna sisi momma. Buasa gabe poropuan na mardosaon. Perempuan yang penuh dengan lumpur dosa menjadi lebih dekat dengan Yesus. Iba mas ada perumpamaan. Apa perumpamaan? Sada analogi. Jika ada yang berhutang, yang satu 500 rupiah, yang satu 50 rupiah. Ise do molo di paluna sutangon, alani sola gracia, alani anugerah. Siapa yang beruntung, siapa yang lebih beruntung, sama-sama beruntung. Tetapi mata dunia pasti akan menimbang-nimbang itu. Tak pakai kalkulator di Portibion. HP sola gracia, kasih karunia Tuhan yang menghapuskan, menebus utang piutang itu sungguh sangat luar biasa. Ai molo dido si Simon ditiki sayang ni Miyaki. Ai isabur hoddo Miyaki nasa sitong na Miyaki ikot tu si majujung do. Molo di bahasa asli na bahasa Heber manang di bahasa Gorik, Junani nang di bahasa Ibrani, Septuaginta, bahasa di Indonesia berbeda do tu bahasa Batak, di do 50 rupiah ina kan. Molo di bahasa asli na di do hok do dipakai dinar, manang dinari. Jadi molo etong-etong na 500 dinar tu sonari. 500 upah kerja may, 500 ari may. Jimot contohna molo sadari dapok na nason, ikut jolo 500 ari mabaru tarpapungu ibana. Jala harga ni miyak na ni usehon ni mana itu pak ni Jesusi. Harga 350 dinar manang setara dengan 350 hari kerja. Bayak kom magaji setahun, isa burhoni mana di pak ni Yesus. Ahanin nahala sayang ni Miyaki. Orang hanya menghitung seakan-akan harta lebih berharga dari kasih karunia.
pengampunan jauh lebih berharga, bahkan tidak ada bandingnya. Ido naung tajalo sa lilingop. Dia do umarga, hahipason manang nasing. Hahipason. Dung marsai do hita si pata baru taboto argani, hahipason. Na dimaksud di son, penebusan itu sangat berharga. Semua kita sudah ditebus dengan harga yang sangat mahal. Mudarni Kristus itu yang menebus kita dari setiap hutang dosa kita. Alani marhite turpukom takas dipangido debata tuhita. Ala argado ditobus kita jala takas nung nga disesa sude dosata. Muli mahita, mula mahita, lao mahita, alay, mangulu di bagasa dame ma, jangan dalam dosa lagi. Hidup baru dalam Tuhan, bukan hidup yang penuh dengan dosa. Hurian itu hata na nyolonga di bagasa Kristus Yesus. Molo si Lukason, macay malo doon, manuraton, mangguriton, sesuai strukturna. Molo di jahamuan no sahat di jabu, sian Lukas biddu sadai ayat sada, disi ngatakas taringot tu perbandingan antara layak dan tidak layak. Molo di Lukas biddu pitu ayat sadai tentang seorang letnan Yunani yang sayang kepada hambanya manang budak na eswadong harga ni budak. Alai zaman ida, alai dia tidak membedakan, dia sayang, dia pengen hambanya ini sembuh. Tetapi ketika dia mau datang kepada Yesus, dia juga merasa tidak layak. Junani doau, tentara doau, tangaku nga kotor, dang layak au maju pangi Yesus nina. Ujung na ipangidoy mana tua-tua ni halak Yahudi asa pamalupon. Suang songo ni di Lukas pitu ayat 10 onom 10 semua tentang compare. Bahwa musa na mabalu tuda anak-na. Zaman Babylon akan na mabalu dang adong argana. Alay tusidoro Jesus. Takas do Lukas bidu pituon. Perbandingan antara ada yang merasa layak, ada yang merasa lebih baik, ada yang merasa audo uburju, audo ubadia, audo nadumenggan, nyan, pasu-pasui, gumodang maniat tuaw. Dang songoni cara bekerja ni tuhatai. Dia tidak memandang, mengkastakan, manang menurunkan apapun yang berbeda. Sarupa dohitai juluna. Gumodang pedosak kurupadi, alay nga ditobus be, nga lunas be. Jala dosat tape, nung nga ditobus marhite, hamatean na, ditahau pinarsilangi. Odo turpukon, mabuha kita tu minggu-minggu pasyon, 2 minggu nai, sahat tu ujung namuse diari Paskah. Asabuy mahita makatidakon, ternyata saya sudah ditebus, saya sudah menjadi orang bebas, orang yang merdeka, alani. Jenggamma ngoluku. Hola 2 doa manginang beda ni, haporsyaw ni portibio do haporsyaw ni halak Kristen. Molo haporsyaw di portibio maddo, saya hidup baik, asa di palua. Jenggap pengolukon asa dapotan pasu-pasuaw. Alam mo halak Kristen dang asa. Ala do. Buasa burju halak Kristeni ala nang ditobus. Buasa denggan ngolu ni halak Kristeni ala nang disesa. Jadi hola 2 kata itu. Orang Kristen berbuat baik karena sudah ditebus.
ala naung ditubus dohita, kita sudah dilunaskan. Sehingga kita memperoleh keselamatan dan kita menjadi orang-orang percaya yang hidup dalam kebebasan kasih Tuhan. Amin. Martangyak kita. Mauliate dijenggan di basam Tuhan. Dia siniroham na pinasa mo tuhami. Asa mangulu hami. Toktong di bagasan. Siniroham. Dito buso hami gabi jolma na siyan pardosa gabi gipaluaho hami siyan hadusan nami totu marhite todim na badiyai dinalaho patuguho kaporsyon nami buhay hami madalani ari-ari ningulo nami on di bagasa roha na toktong madok mauliate martangyak kami Tuhan tu sudi program ni huriamom program ni kategorial nong terjawal asa mardalan di bagasan dinggan hobar tu jakwal nong ditotopom. Martangyak kami tuhuriamon salhut na akaulaon program suang songoni tu pospel doho tu pagaran ni huriamon asa homa toktong na manjongjongi sudi huriami. Martangyak kami Tuhan tuaka ruas ni huriam na di bagasa parsahito nang di bagasa pergumulan asahoma na pamonakon na sida di bagasan denggan ni basam. Suang songoni sa darion na ang patubon ni huriam ma ulaon para si rohaon ima pasakramen padidion tu keluarga si majuta borgulto. Alani Tuhan ajari na toras na gabi na toras na mangajari haporsyon na manoktong jalan nasitong asabuy marhitei yanakon na binuan na sida tuho laho pasu-pasuomu asaho mamangapeho tangamu na badiyai mamasu-masu ibana mematraikan namanya di kerajaan surga. Suang-songoni martangyak kami Tuhan tusudi kategorial asaho toktong mangaleon hadameon mangaleon pos ni roha mangaleon hasadan ni roha di ganup akka punguani. Martangyak kami Tuhan tuaka ruas ni huriam natongon di bagasan ragam ni pergumulan hamonakom manasida rap dohoto di ragam ni pergumulan nai mangasaho Kristus Yesus martangyak kami tuadopamu nasun badiai. Amen. Tapuji tuata marajahita tapasahat peliata.
Noeng masuk mahita tu sakramen perdidion nabadia di ianakoni keluarga Simajutak Borugultom taparade edeta siang buku ede nomor 146 ayat sada taba ayat 2 di ayat 2 anon Roma keluarga Tujolo. Martangiang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulo mabuanak kada danakon, saya si maruham jalo manasida gabi anakomu, pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyahi, hangulua sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan na mabuat dana si Jidionon, tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus, lau mahamu tuliat portibion ninna madoaka sisianna, podai hamu masalhu bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni jebata ama, dohot anak dohot todi porbadia, ajari hamu manasida mangaradoti salhu na hutonahoni tu hamu,
jalaingo ma, saya donganokku do hamu ganup ari, rasi-rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea doho ni jiji dapotan hanguluan, alay naso porsea o na uhum sogot. Tangiok kamu mado hatan na tarsurat di surat ni si Markus, adong maakan nama buat dan nakitu Tuhan Yesus asa dijama. Ala dipicang akasisianima nama buani, jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas samuma akada dan nakiro tuau, unang orai hamuna sida, ay dia kasih songoni do harajao ni debata. Natutudo na hudokono tuhamu, manang isepe, anggo sosongo danakon ibana majalo harajao ni debata, dang bongo ibana tusi, dungi jihaol makada danaki, dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida, dia muak natoras ni danakom, hati dako kamu ma jolo haporsiot tai, au porsia. Pagabean siton di parbodia adora ni saluwa ido Tuhan tanah tuman ni berit di pangmuhan ni lotus namati terpajar do ibana di hau par sinilang lutuatu gono suruga di tanam namuna mangulu ni ari patuloho namanek tu surgo lahun bundung sisiamon dede bata Jawa amana ipar gogo naso hatu dosan isi ibana pimamula sogot tutano on mangumuni halakna mangulo dohot ni mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huriani di badia huria utopan ni halak Kristen angka ni badia dohot ya sasena dosa dohot di hataina mondok mula mangulut do songot daging ni halak nung mate dohot hangumulan no sora sudah amin. Atong alusihamu mahatana husukunon. Dipangido hamu nuaing didiona kada danako tubagasan nahina haporsyo muna alusna manang jawab na dipangido rohanami. Beha na ulo dohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton na sida hatani debata jawabnya alusna naulo dohami. Naulo dohamu masuru na sida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangolu na sida di Tuhan Yesus alus na naulo dohami. Atong tapasama na sida tu debata marhite-hite padidion na badia. Pegang kepala dia. Siapa tadi? Ale Exton Kaleb Pardamean si Majutak Budi di mahol tubagasan gua di debata ama tubagasan gua ni anak Tuhan Yesus Kristus tubagasan gua ni Toji Porbadia amen saja namo di Tuhan debata maho di habo bongokmon tubagasan harajon di debata saro di saliling-liling na amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat tami danakon tuho jala di jakoko na sida gabe anakommu. Marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na saliling-liling na. Asimaroham doho diak kanatoras ni danakon. Saya pargugoy jal ajari manasida manugunogu danakon tuho. Asarap nasida taruli dia kaarta ni harajomu. Amen. Taparaja edeta sia buku edde nomor 163 ayat na parjolo hut rim mahita salhut na jongjong.
Datangnya koma peliata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro ni salu seleleon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Sa jalong may gabiwap na husus gijulom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, sa pinarbadi ang maguarmu, sa Roma harajamu, sa sao malomo ni roham di Banua Tongonsongo ni Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Na kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Amen. Totong do diramo